Musica Televidente, buon'oci, buon'veni denos celebrazione, buon'veni denos Glamour 14, 14 Celebration Party. Noi stai contenti, copa di quattro anni largo, no spora drentate den bocass, a noci, donabbo tua informasjon pa lo che sta farrandola, moda e bellezza. Anto durante i quattro anni anaki, e famiglia di Glamour accresce. Noi hai amas presentadoran, copa junto con nos a noci, por certo, Careas tambe mesi stava da presente junto con nos, pero de Bico, Jaiver e iu Homber di G, sta un tiki malu, Careas sta opta pa chieda con sui e nos sta compro onde sta qui tambe. Eduarda sta junto con nos, Eduarda sta un con il 2010, a venjuda a nos, na momento con nos, a assumir un altro posto della comunità a qui, anto leitli e anni a qui, ti haisa tambe a joinos. da anche di por compartir a noci anche, co vostan dos tambe, come presenta donan di Glamour, no sta contento, ti ha hopicos buon pabbo a noci, che mandi abbo na casa, tu un show di nos, co abbo e dei birra. Nostra vai presentavo hopicos bonita, e masco turcos, nostra bella gabbou gana mascha, hopic premio. No se come se avessavo, a noci è di gesquattro premio, di premio di mas grande, di un tour e premio, non è un tour premio di grande, per essere di mas, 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 mas grande, non si che pa bo gane via di un message. Voi ti manda un message, na 569-2008, 569-2008, la message, e voi ti scrivi pa'bien, voi ti scrivi bon nomber, i bo fam, i bon nummer di telefono. E ma non sta ripetit, voi ti manda un message, na 569-2008, voi ti scrivi bon nomber, bo fam, voi ti scrivi la palabra pa'bien, i bon nummer di telefono. non l'ubbida, anto la finale, nostra bella inca, tu riempi anche un message, a chi, di un tombola, i abo te begana, e big, big prize, con il premio, numero di squadra, non sono a divulgare, anche chi che ta' per un singolo bisabu, che ta' una valore, di 1.454, florenca, ma, che da pendiente, di sacchierato, nostra bella bisabu, chi che ta'. Edoarda, vota on? On, super on. Oficialmente, mi dico, un abrazo, di pa'bien. grazie, grazie, dici, ti hai, stai a te ambe, di andy speed, clap a buona notte. Nostra clap, Monique. Ok, great. So, non, non stai per me, pa' nostres informazioni, non, non stai per Elite, potremmo, e cambio di me, e cambio di, lanta drummi, anotchi, con bocabè largo, e mi ho, Brazilian hair di Corzou, e su un original, avore, che nanti in Brazilian hair, Janet, Elite, aia na, brifajà. Despeso non stai segui pa' onda, Eduarda. Non stai segui pa' xasindusca, Gift and Boutique, por cierto, nanta ti un runway show, ma cha bonita, mes, un colección único, quina acaba di ricebi, pa' fin di aia, tu m'enso ora, che cosa stai segui drenta, aia na xasindusca, ta' bom pa' nostri sabo, es una serie fortuna ver, ta' abri, dija luna, pa' ya sabra, jamar se cerra, pero awona ta' abri, mi tardia so', despues di merdia, anto, es una esmeralda ver, si ta' abri, dija luna pa' ya sabra, gente ardia, e jamar sonanta sera. I por ultimo, nos tabai mostravo tambe, ki cotidias timpavo, muntu ku eligio. Awona ki, ora kubo por llama, pidi bo eligio, na, mi tabai visa, e nombar un jis aqui, e nombar kubo ta llama, e quattro nombaran kubo ten ku llama, di tidias, pa si na ibo tambe pidi bo show di eligio. Bamba elit, shasinduska, itambi, tidias, o eligio. Elit, ajena brieven gaat, net en frente di botica brieven gaat, da kordabu, ribasumina, di producto, pa kabai lanza, lanza ta completo, pa ekabai maltratar, ekabai kibra, ekabai kun nota kresi, ekabai kun timester di volumen, pa sa aia na elit, na briefe ha, in nanta rekomendabu, kwa di e famiha di lanza, da specialmente pavo, manera nombar meste visa, lanza yilen, eta restora ekabai, eta dun ekabai brio, eta dun ekabai bodi, eta restruktura ekabai, pa bukabai ta salu atrobe. Puntra di e produkto haki na elit, in nanta rekomendabu, kwa lanza ta specialmente, pa abu lanza, e mihokuti, anto ora bo papi di elit, bota papi atambe, di brazilian hair, si, na elit bota hanya, e brazilian hair original, iya wor, nanta introdusi na elit, el mia di brazilian hair, janet, jena ta bini, na diferent struktura, eta eta largura, e korda, na elit, nantin e ultimo palokite tecnicanan, pa pegabu wave, o brazilian hair, aki nahi nostu usando, e tecnican, easy wave, rapidamente, nanta pege, eta queda, bong pega, aki nostu trabu, e brazilian hair, jena, ko ta bini, na diferent struktura, largura, e korda, bopo hasi turkos, gau e brazilian hair, janet, bopo labela geseke, bopo feune, bopo kambia su kolossi, bota hasi le maskla, of maskoon, en fin, eta un ril, brazilian hair, ponte apena elit, janet, na diferent largura, eta bai, diferent struktura, elit, aki nabriva gha, pa mantine buka bai, saludava, bosta rekomendavo, en lehen di produkto lanza, ipa boeif, bo brazilian hair, eta me e ultimo tehnika, na pepega kabe, na elit, bo meesterta, elit, situa, na briva gha, net, en frente di botika, briva gha, bat. Shazindus, hakeft, en botik, dos, nantar, esun, na esmeralda, habri, dijaluna, paja sabra, enterdia, korda, kutasera, merdia, iri, bat jamar, sera, kompletu, e otro, haya, na seriforduna, ber, kutasabri, despues, di merdia, so, na, acaba, di, sebi, coleksion, nobo, pa fin, di anja, na shazindus, ka gift, en botik, korda, nantinpa, tur okaxion, si, for di okaxion, nandi mas kasual, te esnandi mas elegante, per loke ta, hobbi importante, shazindus, kutakorta, tambi, riba, tur edad, i tur size, for di esnandi mas yong, te esnandi mas edad, per tambi, e size, nandi mas chiquito, small, te e plus size, nang, ta bombini, nipo, ta keda, net, si visti, di cabez, te pia, so aparte di, outfit, nan bonita, nan to korda riba, assessorio, coleksion, di sapato, cartera, tur, botahanya, na shazinduska, gift and boutique, esaki, da coleksion, nobu, kwa hum, misadrenta, bonita, no, pachak, e sapato, e ximis, i, assessorio, nan, tur, ta obtenibal, aya, na shazinduska, gift and boutique, size, tur size, botahanya, edad, tur, tahanya, tan bonita, i, o kaxon, forde, o kaxon, na manera, no se bizabo, desandri, mas casual, desandri, mas elegante, tur, tahanya, paña, nan bonita, combinando, co, assessorio, cartera, i, sapato, na shazinduska, gift and boutique, un bia, mas, nos, kekordabo, kesu, na serie, fortuna, beh, ta habri, despues, di merdia, so, iri, ba, jamar, stasera, i, otro, na esmeralda, ta habri, dija luna, pa, dija sabra, dija mars, tasera, vishitanang, vota, buskando, bo, visti, di canchi, elegante, bonita, vota, lombra, oftambi, unu, un tiki, ma, simpel, nan, tinepabo, na shazinduska, gift and boutique, combinando, co, assessorio, nan, hopi, bonita, outfit, nan, ma, xa, apart, buskak, ku, hopi, dedikasyon, vota, hanya na shazinduska, gift and boutique, kareit, no, dama, pa, fin di, anja, agi, manera, simpel, si, boke, lucy, bo, di, kabeze, de, pia, assessorio, nan, pa, combina, sapato, cartera, tur, vota, hanya, vengen, e, coleksion, ampio, i, bonita, di shazinduska, gift and boutique, nechi, sapato, no, mhm, turta, obtenible, na shazinduska, gift and boutique, e, outfit, nan, mas, elegante, combinando, tambi, co, assessorio, nan, pa, combina, atele, ki, shazinduska, gift and boutique, esmeralda, veng, kutah, habri, di, jaluna, pacha, sabra, korda, ku, jamar, stacerá, e, otro, na, seri, fortuna, veng, kutah, habri, mitar, dia, so, despues, di, di, jamar, stacerá, con, bai, sapato, nan, ak, greit, no, e, coleksion, ta, unico, e, ta, apart, manera, sempra, ba, kostumbrak, kone, di, shazinduska, gift and boutique, sempra, bai, nan, ta, skoje, na, outfit, nan, ku, hopi, detaille, pa, aboli, si, greit, tur, temporada, anja, sigur, den, fin di anja, ne, aci, no, lo, ke, no, mostrava, koyar, nan, tambe, ma, xa, espectacular, anto, ataki, e, coleksion, di, sapato, e, cartera, tur, kol, di, cartera, i, bot, hai, sapato, nan, tambe, pa, kombina, nan, ayana, shazinduska, gift and boutique, e, lo, ko, aboto, lusi, e, das, e, sapato, e, naturalmente, tur, e, otro, tipo, di, asesorio, nan, bot, anja, na, shazinduska, gift and boutique, pa, nan, paturo, kasho, da, hende, nan, di, tur, size, i, tur, edad, bot, anja, na, shazinduska, gift and boutique, nan, desperabu, coleksion, no, a, comisa, drenta, e, mandi, provecha, a, foitrempan, a, bot, imbo, outfit, pa, bota, lusi, di, cabez, te, pia, con, toque, original, exclusivo, ut, obtenible, unicamente, na, shazinduska, gift and boutique, e, semper, bayan, antakorta, di, asesorio, na, sapato, e, cartera, a, ha, sigo, outfit, bonita, shazinduska, gift and boutique. Comedia, nan, tabata, yama, iamami, iwan, iwan, trizporta, pa, sobra, ma, buska, dos, buchayong, pa, poni, utu, ke, nye, biogu, dinakasi. Oh, miyamooor. Miwanisito. Pero, hey, kamitah, iku, nan, ti, iamami, iwan, trizporta, pa, sobra, pak, e, dos, galienan, ei, ta, completo. Pero, Adelaida, mi, sa, ela, birra, menerun, flor, kapashima. Pese, mi, te, kere, mi, iwan, iwan, dos, porta, in, me. Robo, harri, teloramau, one, tres, porta, die, cinco, pa, die, sete, di, november, na, tdi, spa, vinticinco, rin, viva, pay per view, yama, 9242, ipdp, awor. Imi, te, repiti, el nombro, pavo, el nombro, el nombro, 9242, mi, sa, kò, te, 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 dè, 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 yama, pavo, tam, mi, boste, al, bo, one, tres, porta, co, eligio, me, al, far, bon, se, con, nos, programasho, en, let, mi, to, programasho, mi, to, no, celebra, shon, a, nostre, celebra, nostre, quattro, aia, i, honto, comi, metin, kristini, co, kristoffer, bomini, den, den, glamour. Danki, eduarda, buonocchi. Danki, buonocchi. Kristini, bosanta, mascha, bonita, visti, na, folklore, anto, etta, strayami, de mira, engeluk, nostrayami, engeluk, etta, allegrami, di mira, bosnan, como hobbing, kristini, in binti, un aia, kristoffer, in binti, aia, di mira, bosan, visti, na folklore, eta, milita, engeluk, de un gruppo folklore. Correcto. Amimes, mida aprecianos, baile folklore, kona un mundu, turlo, kristini, maak, en nos, kultura, kristini, ta ding. Yeso. Meskons, kumi, pareja, abisa, mida, estima, nos, kultura, i, baile, flore, ta, algo, kristini, kanto, maak, binti, baile, folklore? non sta, un gruppo, alanta, 9 aia, pasara, fordina, inicio, mita, din, gruppo, sembra, alengria, com, maak, a, placer, me, da, contribuí, na nos, kultura. Anto, kristini, per quanto, tempa, binti, baile? Bom, mi, din, apena, quater, lunas, so, bailando, den, gruppo. quater, lunas, Per, vori, bozang, acabi, flexto, gemi, bozang, selikandu, absoluto, de un competencio, kutu, tende, septembren, corretto, nos, taba, da, un competencio, di, iguals, mazurka, organiza, pascova, nos, asali, ganando, absoluto, antombra, tamen, se, a, amu, traje, ganado, de, mio, traje, e tamen, ganado, Buon notte! Buon, noi stavamo a fare un waltz e una mazzurca per quanto ci ha presentato la competenza. Ok, mi sono ansioso per il mio bac, success! Grazie!